ดีครับค่อยๆคราวนี้เราจะมาเล่นฉากจบจริงๆจังๆนี้เราอัดคลิปแบบ60เฟรมเรทแล้วก็ไม่ใช่สตรีมด้วยแล้วก็ความชัดแบบไฮเดฟแต่ว่าเวลาอัปโหลดขึ้น YouTube แล้วเนี่ยมันก็จะดรอปคุณภาพลงเพราะว่าช่องไหนไม่ฮิตเนี่ยมันจะดรอปลงแน่นอนว่าช่องค่อยๆมีคนดู3คนฮิตบ้าบออะไรไม่มีแต่ว่าเราต้องทำทุกอย่างให้จบเรื่องรายได้เราไม่สนใจอยู่แล้วนะเราทำไงวะเราก็จะสคิปเริ่มต้นเลยดีกว่าไปที่โฮปแล้วเราก็จะสคิปไปที่เทราทูแล้วกันเพื่อจบแบบของดร.ไวท์จะถามว่าให้จัดการเลยไหมง่ายๆแล้วก็ไปอันตรายนะ Skipping the hope will void the warranty on the skip drive. โอ้ And also potentially kill an entire planet. How is my humor now, Captain? Improved? เดียวไม่มีอะไรอ่ะเราก็ไปเทราทูแล้วกัน Jump starting the skip drive. บอร์ด Destination เขาจะไม่ set ชอบ to the เรา rings เพ of ราะว่าเรา Terra จะแชร์ 2. บอร์ดให้เอ็ดด้าท Worst way is to go out, I suppose. It's nice knowing you, boss. Doing it. I mean, affirmative. Skipping the hope in 3, 2, 1. ADA. Does your captain seriously intend to do a micro jump in a system with engines that haven't been powered in 70 years on a derelict ship? That is what my captain intends. Yes. But that is a gross misuse of the skip drive. The Zero Point Drives Corp and I will ำเอา not เป็ be นว่า held จะบอก responsible ว่า for any มัน damage ทำให้ incurred during การเคลื่อน transport. ที่ครั้งนี้ยานจะ This will พังคน cause จะตาย extreme damage. แอดด้าก็บอกว่า Yes, เรา I am aware จัด of การ that. ให้ต่อไป You should not be doing this. The humans will die. สรุปสั้น Thank you, Hope. It looks like all systems are go. Captain, I would advise you to hold on to something ๆนี่ก็สั่งให้โฮป now. ทำนี่ก็เป็นคำสั่งกัปตันนั่นแหละแอดด้าก็ทำตาม ADA มาแล้วโฮปเป็นยาความชื่อว่าความหวังโดยที่ว่ามีลูกเรือเนี่ยฟรีดแช่แข็งไว้จากโลกมาถึงที่เนี่ยอะไรนะแล้วเซียนเนี่ยอาเซียนมั้งอาเซียนแน่นอนอัดเต็มความจุOh, good. We are still alive and have successfully skipped into Terra 2's orbit. I reported as much to Phineas Wells, but he has not responded. Perhaps you should check in on เว him. ลามากินของก็ได้นะเก็บของเดี๋ยวเราต้องอัปเกรดให้เต็มที่เพราะว่าเราจะต้องอะไรนะต่อสู้เต็มที่สำหรับด่านสุดท้ายเราต้องไปสู้ที่คาทารันหนักเกินเดี๋ยวทิ้งได้บ้างเนี่ยแวลูตอบเวทแวลูเปอร์เวทเรโชจังเซิร์ชแวลูโปรเวทเรโชหนักหนึ่งกันเนี่ยไม่ได้ใช้โอเค300ปืนนี่ก็ไม่ต้องเก็บอะไรอีกแล้วยังไงวะกระไดโอเคอะไรมากกลับบ้านจะย่องผ่านก็ได้อะไรก็ได้ไม่มีปัญหา Unauthorized to access this area. Error. ไป All แบบ crew deck. ไม่ Error. เป็นไรเราก็หลอกเดินสบายๆอันนี้ก็มีของนิดหน่อยตั้งแต่สมัครเดิน
worker is a ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากออกประตูหน้าไปโลดเป็นเรื่องขึ้นราวมีอะไรให้สอยบ้างดูสิเดียวฮีโร่29 380เองแล้วกันเนียนหลักเกินเขาเคียวนี่แหละไปที่เดินไปไม่ได้เลยเพื่อเคียวเคียวเพื่อลมไม่เข้าเรื่องเพื่อขยะทนเดินไปเราก็จะออกจากครบทูไปไหนล่ะเนี่ยเราอาจต้องไปช่วยด็อกเตอร์เวลไหมรอบนี้ไปช่วยก็ต้องเจอกับไอ้เนี่ยหน่วยของคอร์ปอเรชั่นต้องไปเตรียมของกันก่อนที่ไหนเตรียมของได้บ้างวะ Captain, I am receiving a transmission. Captain, I shall now play the transmission I received from Dr. Wells. The board is here. They found me somehow. They're about to blast my door open. I can't stop them from getting me, and there isn't enough time to explain everything. But there's something very important you need to remember. The board, all their lackeys, they're all a bunch of swine. Do you hear me? They're fucking corporate swine. You fucking pigs! I'll take you all out with me. I'll never... It would seem the recording captured some rather dire events. I presume you'll want to dock at the orbital lab to check on your associate as soon as possible. How can I be of assistance? ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เดี๋ยวเราไปช่วย I'll be ก่อน here. หน้านั้นเราก็ต้องเคลียร์ตัวเองกันก่อนค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็ต้องไปขายของที่ไหนทีละเนี่ยต้องเคลียร์ของแบบมหาลานหัวลานเลยไปใช้เคลียร์ให้หมดจัดของเตรียมคนที่จะไปเตรียมทีมจะไปแซมเหรอได้แซมก็ได้ถ้าแซมไปก็ดีมั้งอันนี้บวกแฮก81แซมบวกแฮก80เอาหลวงพ่อไปแล้วกันหลวงพ่อไมเกลชุดบวกแฮกดีไหมดีเฟนส์ไม่เอาโบนัสเดี๋ยวหาชุดบวกแฮกให้หลวงพ่อใส่ด็อกหลบดีเทคสกิล5น่าจะได้นะสกิล5ขึ้นไหมไม่ขึ้นว่ะไม่ขึ้นเทคสกิล5แปลกจังก็เต็มแล้วแต่หรอกแท็ก7ขึ้นไหมแท็ก7ไม่ขึ้นเผื่อไว้แล้วกันแฮก7สูงสุดแล้วนี่แฮก7แล้วก็หมวกแฮก5ทำไมไม่ขึ้นวะหรือว่าดูอัพพีไม่น่าเกี่ยวมีให้เต็มแล้วกันขวานมีดาเมจบวก10อาร์มอนบวก5 EXP ไม่ต้องแล้วลบไม่ใช่สิไม่combat free longer uniting support ตายแล้วเกิดมา 25% นี่อะไร
attacking enemy attack component increase amount attack enemy mark ไหนนี่ 10% นะ increase damage dealt to companion this companion use meter point ต้องเป็น companion use เท่านั้นบวกเกาะ5เอาบวกนี้แล้วกันไปลองเร็วแล้วก็นี่ไปด้วยคลิกสายแฮกสายปลดล็อกเกียร์กล่อม5นี่เกียร์กล่อมเท่าไหร่เกียร์กล่อมก็บวกนี่หว่าบวก5อาวุธดีกว่านี้มีไหม340หรือ12หาอาวุธที่ดีกว่านี้เลยได้ใช้เรียกว่า22มีอะไรที่เจ๋งกว่านี้ไหมซอสตามราคาแล้วกันแบบสิ้นคิดตีใกล้เลเวล27เลเวล29เอา7มีน็อกมีเบิร์นแล้วกันติ๊กประมาณนี้แหละแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนอาวุธใหม่เราก็ต้องไปจัดการขายของให้เรียบร้อยไปไหนดีเนี่ยก่อนจะไปช่วยไปเคลียร์เรียบร้อยไปขายที่ไหนดีร้านขายของเดิน We are now in orbit above Byzantium, Captain. พอหลวงพ่อแม็กเวลกับฟิลิกไปพ่อเวลต้องหาของช่วงนี้ก่อนที่จะไปเพราะมันจะยาวต้องหาของก่อนสัก10 นาทีฟาร์มของขายของเคลียร์ของให้เรียบร้อยเคลียร์ของร้านค้าเป็นเดอะบอร์ดมันจะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเรื่องส่วนลดก็สำคัญเหมือนกัน That ซื้อของ episode ขาย from ข a อง few weeks ago was supposedly based on a real incident. The best defense. What? 20%มีของเจ๋งๆอะไรบ้างเคียว29ไม่ไหวกะเคียว29กี22ใช่ไหมล่ะปิดก็ไม่ได้อื่นอะไรกันนะก็มีเซลล์เราก็จะเซลล์ของปืนนี้อาจจะไม่ได้ใช้เซลล์ไปสัก 2,000 แล้วกันลูกกระสุนอาวุธเซิร์ชตามราคาเลือก16ขาย6 8 3ขายเป็นยกไหนขายเลเวล27เนี่ยต้องได้ใช้ปืนเลเวล9มีเพชรเลเวล16เลเวล27เลเวล29จะได้ใช้เลเวล10แพงออฟดีเลเวล15เลเวลเลเวล17เลเวล8เลเวล20เลเวล11ขยะเลเวล12เลเวล18เนี่ยพอได้เลเวล10ไม่ไหวขายแล้วก็ Damage to Creator ไม่เอาไม่ใช้ Armor Tech Skill เพื่อได้ใช้ Defense Skill ไม่ได้ใช้หรอก Skill 16ตามไปดูแล้วกันไม่ได้ใช้ล็อกต้องได้ใช้ทั้ง2 อันเว็บพอยต์สกิลไม่ได้ใช้เทคสกิลอาจได้ใช้เทคสกิลอาจได้ใช้เหมือนกันนี่วะ
ดีเฟนสกิลไม่ได้ใช้สกิล5ชุดดั้งเดิมเอาชุดดั้งเดิมไว้แล้วกันสกิล5เอนจิเนียร์ไม่ใช้ไหมเผื่อได้ใช้เทคสกิล5มีแล้ว5ไม่บวกอะไรหลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพ่อ5พอมันเก็บไว้แล้วกันให้หลวงพ่อต้องมาได้ไหมหลวงพ่อสกิล5ไม่เอาถ้าวันทีเป็นสกิล5ไม่แน่ใจไปสกิล5เต็กสกิล5แฮนไม่ดูแฮนไม่ไซด์ไม่ไซด์ทางลายไม่เรียกกรอบ3เองน้อยแฮนกันไม่วายอะไรชุดเลยสเตลสกิลสเตลไม่เอาสเตล6ไม่อะแรงลองกันมีใครใช้ลองกันไหมไม่เอฟตี้53ได้ใช้อึดดีทูแฮนด์มีด63โก53 24โอ้ไอวาดเฮมเมดโกแฮนด์มีดอินเตอร์พอยต์เริ่ม18 29ดิเฟนส์สกิลเริ่มด็อกสกิลหลบหลีกเดลล็อกสกิล40น่าใช้เดลสกิลบล็อกไม่ได้ใช้38ไม่ได้ใช้หมออย่างโหดแต่ไม่ได้ใช้บล็อกสกิลแต่เสือกลบสเตลถ้าบอลสิ้นดีเลยเนี่ยแต่ดอกสกิล5ติดเพชรเดล10ของดีอีกแล้วนี่ของดีอีกแล้วไงนี่ดาเมจบวก 5% น่าใช้ล็อกพีคใช้สเปซ29เหรอไม่เด็กขายทิ้งไปหรอวะพอนไม่มีเว็บพอนบวก5แรงสกิลเว็บพอนใช้60ไม่ได้ใช้ผ่านขยะทิ้งให้หมดโล่งใจเคลียร์หมดแล้วโล่งใจเคลียร์หมดแล้วมีอะไรขายบ้างคนกันปล้นด้วยWhy place your faith in automechanical sentries when you อาวุธที่เราขายไปเสื้อเกราะ63ใช่แล้วนี่คือซื้อคืน29โอ้ช่างดูของใหม่ดูของเจ๋งๆที่มันฉีดแรงเวฟพอยต์สกิลไม่ power attack damage ไม่ electron damage อย่าลีนจัดการเรื่องนี้ก่อนอันนี้บวก200 natural heal ability ราธา wood ability 1นี่บวกอะไรน้ำซ้อนแป้ง Spacer's choice 2-hour energy group. ก่อน Watch out for hour 3. ก่อน
ไหนซื้อเกาะ26 10 12 สกิลบวก5ไม่ใช่นี่หว่าไม่ค่อยแน่ Who wants to play? โอ้ยมันป่าว่ะนี่ร้านขายอาวุธส่วนใหญ่ของโลก What can I do? แล้วอันนั้นนี่ละมั้งไปไหนละ What do you think you're เปิด doing? เกาะซะหน่อย I don't want any trouble out of you. I love Byzantium. Where else are you going to find art? เกาะจริงๆไหมทหาร What do you think you're doing? ต้องหาเกาะเจ๋งๆแล้วงานนี้เกาะหนาๆเกาะหนาๆเกาะหนาๆหาไปไหนนี่เกาะหนา My dear fellow, ๆไม่มีเกาะหนา What do you think you're doing? Don't test me, ๆไม่ว่า Runway. ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวแล้วเรื่องที่ว่าอะไรนะบอร์ดจะไม่ชอบเราเพราะเราจะไม่เข้าข้างบอร์ดเราเกราะ29ไม่ไหวอากาศเนี่ยเกาะว้ายบางโคตรไม่เอา29 27 80 Heavy Box Steel นี่แหละใช้ได้หมวกด้วย54 29 54ของกับเดลอันนี้เรา63 24 Heavy 63 24 Heavy 29 63 54แฮนด์กันซื้อดีไหมเนี่ยก็โอเคประมาณนี้แหละมั้งน่าจะพอได้โอเค Bezos. เราก็จัดการโลด A reminder to all crew members, there is only one toilet on the ship. แล้วก็เลือกอาวุธหลักไม่มีไอ้นี่ดาเมจ200น็อกดาวน์เป็นไซแอนเวพอยต์เวพอนนี่ดาเมจ400ดาเมจ300น็อกดาวน์เลือกแล้วจะเอาอันไหน400นี่เป็นฮีทด้วย15ตีบวกคงไม่ไหวมากช้อย19 15 27ของกาก27กับของโหดๆในเลเวล15แต่อัปเดตได้ดูเกราะสิคราวนี้ใช้เกราะ30 Dialog 5
30 dialog 5อ้าวผู้หญิงเหรอใช่ก็ใช่ว่ะลืมไปเลยตอนเลือกตัว random เห็นเป็นหนวดก็นึกว่าผู้ชายมีหนวดที่ไหนได้เป็นตัวละครผู้หญิงตอนนั้นนะเล่นนานจนลืมไปเลยเห็นหนวดจนลืม80บล็อก5เดลสกิลไดอะล็อกเท่าไหร่นะตะกี้ของที่เราใช้อยู่ไดอะล็อก5ไดอะล็อกสกิล5มีโบนัสอันนี้ก็หมวกหนา60ไปอันนี้กันอะไรนี่ armor physics armor physics plasma armor rating นี่กัน plasma บ้างกันอะไร electric ที่เมติกคือเคมีโครโนฟิลทีทีมิสเตอร์เดลคิลิคอนฮิตสาริกาลิ้นเงินใช่ไหมอาร์มอนสกิลอันสกิลแรงแมวนี้สกิลบวก5ดิเฟนส์บวก10อันนี้ก็ดีทัสคิดอึดโคตรเทคสกิลบวก5เทคสกิลบวก5เอาอะไรดีเนี่ยเทคสกิลจะได้ใช้นะเทคสกิลเอาอึดไว้ก่อนไนท์แมร์ไว้ย่องนี่ก็ไนท์ไว้ย่องไม่แบล็กแครี่ไม่ต้องแบกอะไรแล้วโอเคเลือกเกาะทิงเกอร์ด้วยเดี๋ยวกันนะทิงเกอร์ตีตัวเกาะเก็บเต็มแล้วได้108ทูไทยต่อไปก็เรื่องอาวุธมีทางเลือกไม่มากนี่400เราใช้อะไรดีล่ะเนี่ยเลี้ยว19 400วันแฮนไม่เอาซ่อมก่อนมั้งเท่าไหร่ว่า4,000ตีนี่บวกกับเป็น10,000นะเนี่ยหลายหมื่นมันก็ตีมาเยอะแล้วเนี่ยมาลองดูแล้วกันใช้นี่แล้วกัน 9,000 17,000 30,000หมดแค่เร็ว19 30,000เต็มที่ละ 30,000แกันเหนียวเกลือเอาไปช่วย Now arriving at Phineas's top secret orbital lab. Top secret lab 29มีดาเมจบวก5มีอึดแต่สิ้นคิดไม่มีอะไรเลยมีดาเมจบวก5บวกได้ไหมเนี่ย
ดังเท่าไหร่ตีโบอีกหน่อยเกิดอีกนิดหมดแล้วไปเราต้องไปไฟกับเอาแซมไปแล้วกันแซมคลิกเหรอเอาใครไปดี1 ชั่วโมงแล้วมาเอาทีเดเวลต่ำเห็นทหารคอร์ปอเรทไหมเราจะไปเก็บตรงไหนดีคอร์ปอเรทเรามีของมีสั้นไหมมีสั้นเดินได้ฟลิกมีว่ะมีสั้นบับเบิ้ลศัตรูจบตูดกันไม่มีเสื้อเกราะเที่ยวอะไรเนี่ยเงียบๆสอยๆเอ้าไม่เงียบแล้วได้ Cycle complete. โอเคทำไปได้แฮก90แฮก90หรือว่าเบย์พาดนี่คืออะไรนี่อ๋อบิ๊กครับเดอะทารันไปทารันเจ๋งไหม10โอ้ยขยะสิ้นดีเดี๋ยวขยะรูดเงินเต็มที่ไปไม่มีอะไรแล้วเราไปทารันได้แล้วจะเห็นฉากขายของเป็นส่วนใหญ่สังเกตของก็นี่เป็นเกม RPG แหละเป็นเสน่ห์ของ RPG ในการฟาร์มของอัพสกิลนั่นนี่นู่นจัดตัวละครให้ครบทีมฮีโร่ในปราบเกมจะไปทาง If you stop in the engine room, Captain, as it appears we may soon be embarking for a maximum security prison planet, I believe the crew would like to speak with you to, as you humans put it, air some concerns. เลยต้องมีการประชุมกันก่อนพอชุดชมพู Phineas, locked up in Tartarus? We cannot let this stand. That place terrifies even the most hardened criminal. I'm not one for pointless heroism, but the board's gonna be after us next. We gonna finish what we started? To extract the scientist, you will need to infiltrate the labyrinth. But that course of action is likely to be quite dangerous, Captain. ไปการตอบว่าอะไรดี
Someone has to protect humanity's future. Who better than us? I'm sure the outlaw Phineas will appreciate you saving his day, as it were, Captain. If you really mean to do this, you should see to your final affairs and close out any ช่วยวัน unfinished นี้ business. แต่ความจริงมันไม่ได้ Once หมา you ยความ sneak แบบ into นั้น Tartarus, you may be there a กะ while, สากินมาก or permanently. อ่ะต้องอะไรมาก be doing every one step กินไป If we don't make it, at least it'll be a great story. Got my trusty tossball stick, got my ass-kicking boots. I'm ready, boss. Outstanding. You can count on us, Captain. We're crew. For real crew. That means we got each other's backs. Right? Never thought I'd volunteer to break into a prison. Seems like your tendency towards risky behavior is rubbing off on me, Captain. Command not recognized. Waiting on your command, Captain. อ่ะเราจะไปเราต้องแต่งชุดให้เรียบร้อยชุดลืมซ่อมเดี๋ยวค่อยกลับมาซ่อมชุดไหนวะนี่ขยะชัดๆเนี่ยล็อกสกิลบวก5ล็อกสกิลบวก5นี่ก็บวก5นี่วะนี่กันเหมือนกันต้องไปเคลียร์ของเคลียร์ของเดี๋ยวหลงเอาของที่จำเป็นไปอย่างเดียวเกราะที่จำเป็นอย่างเดียว70ใช้นี่ใช้อาจจะใช้ไม่อาจจะใช้แค่เดียวพอไม่เหลือก็ไม่ใช้ผมครูไม่น่าจะใช้มีแล้วไปแล้วถอยกลับไม่ได้แน่ใจไหมเซฟไหมเซฟI am pleased to inform you that we have arrived at the labyrinth. Please be advised that the punishment for trespassing is execution. Please be advised that electrical storms on the surface of Tartarus make departure impossible at this time. ไปไม่ต้องอะไรมาก Oh, speak of the devil. Captain, I am receiving a transmission from the prison's docking authority now. Attention, unauthorized spacecraft. This is a maximum security installation. Your presence here is an explicit violation of UDL corporate policy. You are hereby confined to your docking platform until a ticket detailing your crimes has been filed and notarized, at which point your vessel will be seized and you will be executed. I wager it'll take a bit longer than it takes you to lose your patience and storm out of your ship looking to get shot. To be honest, that'd make my job a lot easier. You come out, we shoot you full of holes, and then everyone goes about their day worry-free. Except you. You'll be dead. เรามีเก้กล่อม78คุมครูเก้กล่อมก่อนแล้วกัน Alright. I'm feeling generous. I'm transmitting the idea of a productive, law-abiding employee so you can see what one looks like before you die. Anyway, Tartarus Docking Authority signing up. Hang on. Another ship just pulled into your dock. Wait, is that from the groundbreaker? What the? Pay no mind to that. Just have a pleasant day. Transmission terminated. Biometric ID received. Transferring data to external cartridge. How can I be of assistance? Take care. I require a functioning captain to run the ship. จะได้ปะคน Remember that you เอาฟิกกับแซมฟิกกับหลวงพ่อแซมแล้วกันฟิก
are ไปให้ not เต็มที่แนวท้ายละแต่ยังไม่ได้ตีบวกเต็มที่นี่วะช่างมันเลยไม่ได้เหินไว้กันมาได้ดีมาแล้วปลดตัวได้ The captain is right by us. Where's that noise? Now it's time. The board will never hold Groundbreaker. Not while I breathe. Push on, Margot. What's that noise? Somebody toss this garbage up in here. เอาลืมซ่อมกรอบดูล็อก75ต้องมีล็อกพีกไปใส่เกาะเหมือนเดิมก่อนหนักซ่อมดิ Fulfilled. I'm bringing him down! I need cover! The paperwork. ทารานเป็นคุก How long we last on the surface? Area sanitization assessment. The labyrinth on Tartarus. Task classification. Easy peasy. ได้คุยไหมอ้าวไม่บรรลานชุดคุยชุดเซตนี้ชุดเซตคุยยังไกลอ่ะ Tidy up this area. Waiting for confirmation command. Confirmation command not received. Sublight has arrived. Hey, kid. A little bird told me you could use our help. I said I owed you one, and I always pay my debts. เก็บหนี้ Lilia sent you. System beginning security. คุยกันเรางานของเราให้เงินไม่ได้ใช้แล้วมีอะไรดูทั้งหมดอะดรีนาลีนมาเอาตังค์หมดแล้วเซลไม่เหนื่อยใช้ละเซลให้หมดอย่าเซลให้หมดไม่อาริเบตี้ออก็ดีนะพ่นสปีดก็ดีนะเป็นสปีดเป็นพ่นสปีดแอทแทกเอาหมดดูหน้าเดี๋ยวที่เอาไปขึ้นเกาะไม่ได้ใช้ละนี่ไม่ซื้อไม่ได้มีซื้อเกาะเทให้หมดเกอร์ได้ทิกเกอร์ไปไม่ได้ม่วง70หมด
ต้องเหลืออะไรไว้ต้องเช็คพีก่อนว่าอัพพีกันเรียบร้อยยังคลิกเหลือพีอันหนึ่ง2 อันเนี่ยนี่ด้วย1 อันcorporate utility แต้มบวกเกราะกูดาวไม่เอาไปมันมีอะไรคาแรคเตอร์พีคแล้วถึงพีค30 ดาเมจไม่เอาเฮดช็อตสกิลไม่ได้ใช้หรือว่าคอมโบเนียทู25 เฮลย่องวะคอมโบเนียนProcessing data. Sweeping feed warning. Error. ไม่เป็นไรเก็บกดได้สบายมากGet in there, troops. For Monarch. For Halcyon. มอนนากับ Halcyon กลุ่มไหนมาอีกรอบนี้เปอร์เซ็นต์แคสโอ้Hold it. กอบได้ในหวาน No. ชุดโหดดีเว้ยชื่อไม่มีอะไรเว้ย Hold on. I don't recognize you at all. เก็ตกล่อม Of course I do. It's one of... Apologies, man. เป็นไรครับเดี๋ยวก่อนWell, look who it is. I'll be damned. I was prepping the studio for our announcement, and here you are as a bonus. And I see you've brought the kid along. Babysitters may be expensive, but they're worth it, you know. Yeah, keep talking, pal. I'll just keep thinking of a place to bury your body. And... oh, I had heard you were dragging around a repurposed janitorial mechanical. My staff jokes that it's because you're a walking pile of refuse. Interactive database updated. The unique organic substance labeled Chairman has been classified as filth, imminent for incineration. When you go off and get yourself shot, try to avoid taking one to the face. I'll want it recognizable to show to my citizens. ไม่ต้องคุยมากก็ได้เสียเวลา I'm not in your way, you dullard. You talk to me. You want to go die in a blaze of glory? Be my guest.
Besides, I don't know what you think you're doing here, but Sophia's doing good work up there with Phineas. Your efforts will be in vain. เกมเนี้ยสามารถเก็บใครก็ได้ Clean cycle up to industrial stain. Got a promotion coming. I can feel it. มันไกลอยู่นะ พร้อมไหมเดี๋ยวเป็นชุดนี้ Difficult job ahead? Consider equipping a pack of Sam's special solvent stainout remover. It's ruthless on residual blood splatter. All right, boss. I'm ready. Captain, you have an uncanny talent for complicating my life. Words cannot express the extent of my disappointment. We had a plan. All you had to do was skip the Hope to Tartarus, as I asked. You've disrupted the balance of power. You've upset the natural order of things. คือ You've ถ้าเราไม่คุย introduced ก็ได้อะเก็บเลย uncertainty, ก็ได้ and there is nothing I despise more than uncertainty. Typical. Running your mouth in the middle of a crisis. It's almost as if you delight in chaos. My report said you were simple-minded. I simply never imagined you'd be stupid enough to throw the entire system into chaos. I should have dealt with you a long time ago. You were always too dangerous to leave unchecked. Leaving you alive was my greatest mistake, but it is a mistake I intend to correct. I have Dr. Wells in my custody. Once I've secured his cooperation, I can move forward with the program. I can repair the เราต้อง damage ตัดสิน you've ใจว่า done. เราจะอยากให้โปรแกรม I เนี่ย can ดำเนิน set ต่อไปไหม things right. ถ้าเราไม่อยากให้โปรแกรม In that เดิน we ต่อ are ไป in ต้องเก็บ agreement. โรซ่า An โซ end to เฟีย violence is precisely what I want. An end to chaos. An end to senseless loss of life. The only obstacle standing in my way is you. You were one of my finest agents once. I don't want to destroy you. Turn yourself in, and I may yet show clemency. Fair enough. I'm giving you exactly one chance to parley with me. ถ้าเกลี้ยกล่อมก็ได้นะเกลี้ยกล่อม Interesting that you think I'm going to die here. I believe I'm more than capable of taking you on. Fair point. I don't know how you've managed to defy the odds. By every reasonable estimate, you should be dead. Yet here you stand. I've devoted my entire life to protecting Halcyon. I'm not afraid to die in the line of duty. Not 154. There isn't much of a board left, thanks to you. You've thrown this system into disarray. Cleaning up your mess will be the work of a lifetime. You were always an unknown variable. I tried to recruit you, but you threw your lot in with that madman, Phineas Wells. ไม่ได้ฮะ
Yes, I'm quite aware of your brazen act of corporate vandalism. By the way, those test subjects you killed, they died in agony. My scientists assure me they can recover the data you've destroyed. You've succeeded in temporarily delaying our research. Nothing more. เรามีสกิลอะไรบ้างตาย That isn't true. It can't be. You're trying to manipulate me. That experiment was absolutely essential to the program. My scientists assured me they were close to a breakthrough. They gave me their word. เรามีดำ I don't know what pains me more. Realizing that I've been lied to, or hearing the truth from an idiot like you. We're going to have to start all over again. All that research, all those experiments, you've set us back decades. I haven't given up on the program yet. You've caused some complications, but I can improvise. I can fix this. I haven't lost control of the labyrinth yet. Our security system is still operational. I can still put a stop to you.ต้องลายบวกแฮกกลุ่มคู100พระเจ้า This prison is equipped with an automechanical warden. I've had it programmed to eliminate you on sight and rinse your remains down a drain. And don't worry. I will inform Dr. Wells that you died heroically or something. ไหนล่ะล็อกว้าช่วยกันหน่อยแล้วกันพี่ วัดเทคสกิลทีเนียเอาแควแล้วเดี๋ยวหมวกเทคมา75ขาดมันนะไม่ได้เอาหมวกไม่ได้เอาหมวกตายไม่ครบมีปัญหาละโอเคมีปัญหาละครับงานนี้พี่น้องสุดอะสุดแล้วอันนี้มันนะพลิกปืนเลยไหมนี่พลิกปืนนี้ใช้ไม่ได้ละ900 1,200 300 4 แล้ว3ไป11เซฟด้วยตายแน่ Sweeping. Here I come! Sterling is this unit's middle name. Cá nữa.
ด
อะดรีนาลีนหมดเหรอจังอะดรีนาลีนออรี่อะดรีนาลีนหมดแย่แล้วล่ะ Why won't you just die? More where that came from? อ้าว Get me out of here! นะไม่คิดว่าจะ You don't know how glad I am to see you. You did the right thing. Akande was a monster. Her death was much deserved and long overdue. And you lunatic, you broke into the board's own fortress just to rescue one doddering old man. You are absolutely out of your mind, and I can't begin to thank you enough. I'm all right, thanks to you. Akande wanted my cooperation. I'm quite sure she would have beaten it out of me if you hadn't arrived. You've broken the board's stranglehold on this colony, and you saved my life. But there's still so much we have yet to accomplish. You and I are going to have to work harder than ever to save Halcyon. I'm afraid the situation is far worse than any of us ever anticipated. And I just about pop open something. I don't like star that I already not smooth from the something. I would like nothing more than to celebrate this victory, but we have a serious problem on our hands. Earth has gone dark. We haven't received a single message in 3 years. There's been no communication, no signals, nothing. 2 years ago, the Earth's Directorate's frigate disappeared on their way back to Earth. We don't know what they discovered when they arrived, or if they arrived at all. Hold on, Doc. Are you telling me the Earth went dark 3 years ago, and the board's just been covering this up? They've been incredibly effective at concealing the truth. Right now, the only people in the colony who know are standing in this room. We're in serious trouble, my friend. Do you know what this means for Halcyon? We can't rely on Earth for support anymore. We've been cut loose. We're entirely on our own. Yes, we do. You've done a marvelous thing. You've succeeded where anyone else would have failed, including me. We must begin the revival process immediately, starting with the Hope's brightest minds, and then we're going to fix this damn colony, one problem at a time. We're going to need a leader, and I can't imagine a better person for the job than you. What do you say, old friend? Will you help us? คือประมาณว่าบอกมาเลยเพื่อนสถานะที่คุณเนี่ยเซฟพวกเราเนี่ย I can imagine เนี่ย better poison of the job that you เนี่ยดำตอบแบบโง่ๆโอ้ sorry ไอ้วันไม่ได้ฟังมึงเลยฉันคิดถึงกับไอศครีมอยู่คือไม่ได้ฟังมึงพูดเลย คือคิดถึงแต่ไอติม I see. Well, you've certainly earned a treat for yourself. I'll just get on with reviving the other colonists and saving Halcyon then. Enjoy your creamed ice, or whatever you call it. แล้วก็บอกคุณเนี่ยไป enjoy กับไอติมไปจบ The OSI teaches that everything in the universe happens according to the grand plan. But the stranger that arrived in Halcyon was an unplanned variable. From the moment she landed in Emerald Vale, her actions altered the course of history. The events on Tartarus brought about the end of the board's authority. But the board's mistakes would haunt the colony for decades to come. The damage they left behind would require the work of a generation to repair. Dr. Phineas Wells began reviving a handful of the Hope's colonists, engineers, scientists, technicians, and intellectuals. They were among the brightest minds the Earth had ever sent out into the stars. The Hope scientists and engineers woke up in a colony descending headlong into total collapse. With no way to return to Earth, they had no choice but to band together and devote themselves to the cause of saving Halcyon. The people of Halcyon were nothing if not hardy.
In the absence of the board's authority, many of the colony's settlements banded together with a single purpose in mind: survival. Life was especially hard in the years to come. Some towns dissolved by attrition and starvation, but most of them found a way to carry on. In the years to come, Halcyon was forced to reckon with its newfound freedom. The board was gone, and for better or worse, the colony was responsible for its own destiny. As the colony struggled to survive, the inspirational story of the iconoclasts spread like wildfire, and Graham was able to bring many of the smaller Territu townships into the fold. However, his zealous obsession with spreading the word blinded him to the needs of a growing organization, and the movement was unsustainable at scale. The iconoclast way seemed to work best, and ultimately petered out on Monarch. Bolstered by her status as savior of humanity, Lilia Hagen ushered sublight salvage to a new golden age. Her company grew bolder and more transparent over time, muddying the line between lawful and criminal for the entire colony. The sublight family would thrive for years to come. Over the years, the ruins of Edgewater caused irreversible environmental damage to the landscape of Emerald Vale, owing largely to the presence of toxic compounds in the town's building materials. As for Edgewater's former workers, their remains provided a source of nourishment for the region's fauna, leading to an explosion in the sprat population. Under the leadership of Junlei Tennyson, the Groundbreaker held firm against corporate influence. The ship's mechanical stability gave Junlei the time to educate a promising generation of engineers schooled in her family's traditions. The future of the Groundbreaker looks promising. The rediscovery of the Hope and the abandonment of the lifetime employment program forced Byzantium to come to terms with some uncomfortable realities about the state of Halcyon. While Byzantines were reluctant to surrender the luxuries they'd grown accustomed to, the board's diminished authority gave them little choice in the matter. Nearly everyone had to learn to make do with less. Some even had to get jobs. It was a dark time indeed. Your influence shifted Ellie's perspective. She finally admitted, albeit grudgingly, that she just might need other people. Sometimes. With a steady income from the life insurance payouts, she was finally able to afford a ship of her own. She hired a small crew and flew supply missions to communities on the fringe. Some of them were even legal. Life in Halcyon was sobering for Felix Millstone. The grand revolution he dreamed of never came. There was no great awakening for the colony, no celebrations in the streets. There was only the hard, desperate work of trying to repair a broken colony. Felix never had a head for numbers, but if there was labor to be done, he was there to help. Eventually, Felix realized that the work of a revolution was done with two hands. As much as he enjoyed his adventures aboard the Unreliable, the vicar, known as Max, eventually decided that it was time to move on, to live out the life he had sought so long to create. He knew there were many in the colony who carried burdens much worse than the ones he had struggled with, and he devoted himself to easing their suffering wherever he could. He only ever took up arms again to defend the defenseless. Unshackled from a lifetime of striving and fighting the universe and himself, Vicar Maximilian de Soto was finally at peace. Though Parvati eventually grew comfortable aboard the Unreliable, she never quite came out of her shell. She seemed to prefer the company of Ada to the crew, and she could often be found neck-deep in cables and grease, telling Ada funny stories from her childhood. While the colony fell into chaos, she found an island of relative peace with Ada, and they formed an unusual bond. She decided to remain aboard the Unreliable permanently as its chief and sole engineer. Nyoka returned to Monarch to take another crack at making a permanent life for herself. She formed the Charon Group,
a mercenary outfit of ragtag survivalists and wilderness experts. Anyone in need of a guide or just looking to throw back a beer and swap stories could find her camping on the trail or clearing an infestation. The SAM unit that accompanied you spread awareness of the product line's superior sanitation and maintenance capabilities across what was left of the colony. This led to a boost in SAM unit sales. Did you know that SAM units are the longest-lasting, toughest-acting cleaning solution in Halcyon? Minister Clark was released from house arrest, and his contact with you gave him a sense of renewed purpose and vigor. Once it became clear that no help would be coming from Earth, he threw his considerable efforts and talents into helping Halcyon manage the crisis before it. As for Dr. Phineas Wells, he spent his remaining years in his orbital lab. Though he was always haunted by the failures of his past, he was determined to make things right by building toward the future. Dr. Wells was able to revive many more scientists and engineers than he first expected, thanks to the additional batch of chemicals you stole from the ministry. Wells never forgot about the human lives that were lost in acquiring these chemicals. The revival project was hard and painful work, but in the end, despite limited resources, over half the Hope's colonists were successfully revived. Even after Wells passed away, the Hope scientists and engineers worked night and day to pull Halcyon from the brink of collapse. Their efforts continue to this day, which may be reason enough for optimism. Dr. Wells laid the groundwork for the project to save the colony, but he would never live to see the fruits of his labor. He passed away a few years later. His work was carried on by the scientists and engineers he revived. Life will never be the same in Halcyon. It is widely agreed that the colony has a chance of stabilizing within a generation, owing to the hard work and determination of the surviving colonists. Recovery is a distant goal, and the path is long and uncertain. But the people of Halcyon carry on, determined as ever. And what about you, the unplanned variable in the history of Halcyon? You brought an end to the chaos on Tartarus, and left Dr. Wells to save Halcyon on his own. You had more pressing matters to attend to. As you tasted your first scoop of Rizzo's partially emulsified, semi-frozen milk-like dessert, you realized something. All your troubles, all your adventures, all your struggles and choices, they had all led to this single moment. And it was all worth it. No one knows what's happened to Earth, and no one knows what the future has in store for Halcyon. All we know for certain is this: the name of the Unreliable and that of its intrepid captain will remain the subject of countless stories for years to come. โอเคจบแล้วครับพ่อๆจบแล้วหาอะไรกินได้กี่โมงแล้วเนี่ยโย่จบแล้วครับไม่มีอะไรแล้วนอกจากเครดิตก็มาเคลียร์เขาเรียกว่าไงนะมาเคลียร์ของเก่าที่ได้ค้างไว้ให้จบก็คนดูอยู่3คนมั้งดูจากกันแล้วก็มีอยู่3คนก็เพื่อ3คนนั่นแหละให้มันเรียบร้อยลงเรียนจีนก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับที่ไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้นจนจบเอาแค่ต้นจนจบเลยตรงกลางหายไปเยอะเพราะว่าเป็นปัญหาหลายอย่างหนึ่งก็ YouTube ยังไงล่ะมันสตรีมสดเมื่อวานที่ผ่านมาสตรีมสดเนี่ยไม่ได้ปัญหาแล้ว YouTube ก็มีความละเอียดคลิปเนี่ยให้เหลือแบบบิตเรทเหลือน้อยมากเพราะว่าคนดูน้อยก็เข้าใจนะว่าคลิปคนดูน้อยจะให้ไฟล์ใหญ่ๆบิตเรทเยอะๆคงไม่ได้แต่ทางเนี้ยอัพโหลดบิตเรทเต็มในตอนนี้บิตเรทเข้าไปเต็มแล้วก็140เฟรมเรทเปอร์เซกต์แต่ว่าเวลาอัพโหลดไปจริงๆก็เท่าไหร่ประมาณ60เฟรมเรทเปอร์เซกต์ก็ไม่ได้รับ 2K อะไรที่อัพแค่ไฮเดฟธรรมดาแต่
ว่าไฟล์มันจะเน่ามันอัดติดเน็ตลงโอเคครับหวังว่าไฟคงไม่ดับละมั้งถ้าไฟดับตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้ UPS ก็มีนะแต่ว่าใช้ไม่ได้เรียกว่าอะไรล่ะมันระหว่างที่ UPS อ่ะมันปรับเข้าไปเป็นแบตเตอรี่อ่ะตัวนั้นจะมีไฟกระชากแล้วเขาก็สะพายทางเนี้ยกับถ้ามีไฟกระชากหน่อยนึงต้องใช้เพียวทรายค่อนข้างจะแพงแล้วเพียวทรายมันไม่สามารถเขาเรียกว่านะใช้การ์ดจอ2ตัวได้มันเล็กถ้าตัวที่รับการ์ดจอ2ตัวได้ค่อนข้างจะแพงมากจะแพงธรรมดาแพงเงินเดือนผมอะง่ายๆก็คือว่าไม่คุ้มอะเหมือนกับอะไรนะจะถ่ายทอดสดก็ต้องเปลี่ยนเราเตอร์ใหม่เพราะลองเช็คแล้วมีปัญหาที่เราเตอร์ทางเนี้ยแลนของเครื่องเนี้ยแลนเนี่ยมีที่การแลน2ตัวไม่มีปัญหาเรื่องการปล่อยแลนส่วนตัวฮับสวิตก็เป็นที่การแลนติดที่เราเตอร์ต้องเปลี่ยนเราเตอร์ใหม่เป็นพวกอะไรนะอาร์เชอร์คือประมาณนั้นแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกเนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดฝนตกไฟดับฝนตกเน็ตดาวยูดีรถเกี่ยวข้าวมันจิ้มสายเน็ตแก้วขาดอะไรหรือว่ามันเป็นทำรังที่ตู้เครือข่ายบ้างล่ะล้านสาเหตุที่จะทำให้เน็ตเน่าเน็ตขาดช่วงก่อนเล่นฟอร์เนอร์ก็เล่นไม่ค่อยได้เพราะว่าเน็ตมันห่วยคือฟอร์เนอร์มันต้องแบบเฟอร์รี่ต้องกันดาบต้องอะไรต้องเร็วพอเน็ตห่วยก็เลวร้ายสุดก็คือหลุดกลางเกมเลวร้ายน้อยกว่าก็คือจอเราพาชาวบ้านตายแล้วชาวบ้านไม่ตายจะมาฟันเราตายอย่างเงี้ยหรือว่าเราไม่สามารถกาดได้เพราะว่าจังหวะกาดที่มีความเร็วสูงเนี่ยเราจะกาดไม่ทันของฟอร์เนอร์นะครับก็เล่นเกมเมอร์นี่ก็อุปสรรคการเยอะแยะตอนเด็กเกมเมอร์นี่อุปสรรคเยอะโตขึ้นอุปสรรคการเวลาทำงานเป็นซื้อเกมมีเด็กซื้อเกมเนี่ยจะบอกว่าซื้อเกมเถื่อนเด็กๆนะแต่ซื้อเกมเถื่อนแพงนะเมื่อก่อนต้องนั่งรถไปเชียร์รังสิตนั่งไปไหนต่อซื้อเกมเถื่อนแผ่นละ150 250ถ้าเกมสมัยก่อนแผ่นซีดีโอ้มีหลายแผ่นด้วยทั้งเกมที่เฉือนพันโอ้พระเจ้าเกมเถื่อนแพงกว่าเกมจริงก็มีบางเกมก็เป็นไปได้เพราะแผ่นมันเยอะพอตอนนี้สตรีมมาอีพิกมา GOG มาอันดิซอฟโตอะไรอีกอะแมทเทอร์เน็ตเกมไม่ต้องไปนั่งอะไรนะไปซื้อไปหาแผ่นจ่ายเงินปุ๊บโหลดปั๊บลงเครื่องปุ๊บเล่นเลยสบายไม่มีใครจะมานั่งอะไรนะมาอะไรนะลงเกมเถื่อนอะไรแล้วถ้าจะลงเกมเถื่อนก็ต้องลงประเภทที่เรียกว่า DMC ก็ประมาณว่าก็ลงได้เลยไม่ต้องแฮกอะไรมันแจกใน DMC อยู่แล้วคือคุณจะโหลดใส่เครื่องอะไรได้แต่เขาห้ามก็แค่ว่ามีแค่กฎหมายมาคุ้มครองเฉยๆจิตสำนึกของคนนะก็แค่นั้นเองก็ DMC เกมพวกนี้ก็ดีก็สะดวกโหลดลงเครื่องเล่นเก็บเซฟใส่แผ่นใส่อะไรก็ได้ไม่ต้องกลัวว่าอะไรนะอัปเดตข้างหน้าแล้วจะเล่นไม่ได้บางเกมก็มีปัญหาที่ว่าวีทีก็เล่นไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกันพวกนี้มันติดลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างนี่แหละมันเกมเงี้ยอยู่ดีๆก็ติดลิขสิทธิ์ลบเพลงออกอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องไปพูดไปเล่นพูดไปเรื่อยมีอะไรเราก็บ่นนี่ตอนหนึ่งคือบ่นไปเกมก็คือเล่นเกมมีความสุขเล่นเกมเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรนะเกมนี้เดี๋ยวจะออกมาในสตรีมแล้วสตรีมจะขายแล้วเร็วๆนี้แหละออโต้เวิร์ดนะจะขายเร็วๆนี้แหละ
แล้วก็แต่ความทีนี้ซื้อมาจากอีปริกมันลดราคาตอนนั้นให้คูปองมา300โอ้ซื้อเลยก็เลยได้ราคาก็ค่อนข้างจะถูกก่อนหน้านี้มันลงเครื่องอะไร PS4 หรือ Nintendo Switch ป่ะนั่นแหละอันนั้นค่อนข้างจะแพง1,000-2,000ปกติอยู่แล้วแถมสเปคก็ไม่ได้แรงเท่าคอมนะแต่ก็ราคาถูกกว่าในแง่ประสิทธิภาพก็คุ้มค่าคุ้มราคาใครซื้อเครื่องเพลย์เครื่อง Nintendo Switch แบบคุ้มยิ่งซื้อ Nintendo Switch ตอนที่ก่อนมันจะแพงก่อนโควิดระบาดว้าวซื้อมาขายต่อกำไรพระเจ้าโอเคจบแล้วUnreal Engine นะตอนนี้ Unreal 4ต่อไป Unreal 5ออกมาแล้วกว่าเกมจะออกมาก็น่าจะ5 ปีน่าจะได้เกม Unreal 5ว้าวแล้วได้เกม Unreal 5อีก5 ปีแล้ว RTX 2080ไม่น่าจะอยู่อาจจะต้องเป็นอะไรนะรุ่นใหม่กว่านี้โอเคจบดูเครดิตเรียบร้อยคนสร้างคนแปลภาษาและอื่นอีกมากมายตอนจบเราก็จะได้ไอติมแดกไอติมโดยดร.เวลก็สามารถฟื้นคนได้จากโฮปไปได้ครึ่งหนึ่งและส่วนใหญ่ตอนหลังก็จะบอกว่าดร.เวลก็บอกว่าแต่ก็ให้อะไรนะให้คนที่ฟื้นมาพวกเอนจิเนียร์พวกไซออนติสนักวิทยาศาสตร์มาสารงานต่อโอเคทุกคนก็แฮปปี้เอนดิ้งแต่ละดาวบอร์ดก็ตายหมด ล็อกเก็ตเวลล็อกก็นี่ก็คิวแบบไม่รู้คิวทำไมก็คิวให้เรียบร้อยเพราะว่าตามท้องเรื่องเนี่ยไปเคยเล่นแล้วรอบหนึ่งมันค่อนข้างจะเป็นคนเลวไม่ใช่ค่อนข้างมันเป็นคนเลวประมาณว่าเฟลิกบอกว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะหนีออกจากกลุ่มเลยนะต้องฆ่าแต่เราขี้เกียจคุยมันยาวโอเคแค่นี้นะครับพ่อยเกียรติเวรเสร็จแล้วอาจจะไม่ได้ลงคลิปอีกยาวมั้งหรือจะลงคลิปอีกก็ไม่รู้สิต่อไปในอนาคตไม่ได้เล่นเกมเป็นอาชีพเกมคลายเครียดไม่รู้ไม่ลงอะไรไซเบอร์พังเหรอไซเบอร์พังก็ไม่รู้นะก็เล่นอยู่แต่ไม่ได้ลงหรือเปล่าเครื่องจะไหวไหมเพราะมัน request CPU i5 70นี่ไม่มี70อะหรือ i5 78ว่ะอันนี้ CPU ที่ใช้ต่ำกว่าต่ำเจนเก่าประมาณเจน7มันไม่ได้เป็นเพราะว่ามันต้องแคปเจอร์ไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยCPU อาจจะไม่พอเดี๋ยวรอดูก่อนละกันเพราะว่าจะมีเงินซื้อคอมใหม่ไหมไม่สิอัปเกรดคอมก็ไม่ได้อยากอัปเกรดหรอกเพราะว่ารอ DDR5 มาแล้วก็พอร์ต PCIe 4.0 อัปเกรดทีเดียวเปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยน CPU เปลี่ยนทุกอย่างทีเดียวเลยเสียเงินทีเดียวไปเลยตู้อัปเกรด CPU ก็ 20,000 แรมอีก10,000เป็นบอร์ดอีก10,000การ์ดจออีก 30,000เท่าไหร่แล้วเนี่ย 70,000 เรียนกลางไปสิได้ CPU ตัวท็อปประมาณ 16,000ดีกับอะไรนะ CPU cooler ไปด้วยก็รวมเป็น 20,000 เมนบอร์ดตัวท็อปหน่อยประมาณ 8,000 ตีสัก10,000ก็เป็น 30,000 แรมอยู่ที่ 8,000 อาจจะไม่พอต้อง10,000ก็ 8,000 พอมั้งก็เท่าไหร่ว่า 38,000 การ์ดจออยู่ที่ราวๆ 30,000 เป็นเศษ ประมาณ 70,000เพราะว่าสภายังไม่มีใช้ตัวเก่าได้เขาสภาใช้ตัวเก่าหวังว่ามันคงไม่เปลี่ยนไอ้ตัวไอ้พินนะ6พินเนี่ยคงไม่เปลี่ยนใช้ตัวเก่าได้ส่วน CPU cooler ใช้ตัวเก่าไม่ได้เคสใช้ตัวเก่าได้ก็ถ้าจะให้ท็อปก็ต้องสัก7,000ก็เก็บเงินกันต่อไป 70,000 นี่ทำอะไรได้บ้างเอามาแคสเกมคุ้มไหมไม่คุ้มเอามาเล่นเกมคุ้มไหมไม่คุ้มคุ้มไหมเนี่ยดูดิ10,000ทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกับคอมตอนนี้ซื้อมาคอมก็CPU 10,000เป็นบอร์ด70,000แรมอีก
อันแรกแม่งก็แพงเลยอ่ะคู่เท่าไหร่16 กิกแพงตอนซื้อตอนนั้นเลย5,000 8,000ได้ไงอ่ะแพงบัดตก5,000มั้งหรือ8,000นะแต่แม่งโคตรแพงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซัพพลายก็เท่าไหร่อ่ะ6,000 7,000อีกแล้ว1,000แล้ว UPS ตัวกินตังค์มาเรื่อยๆ84 ลูกก็700 78 3,200ก็คอยเปลี่ยนแบตเรื่อยๆเนี่ยคุณค่าก็ต่ำอะไรอย่างเงี้ยพัดลมตัว350 RGB 350ได้3ตัวเส้นละพันสีง่ายๆโอ้พระเจ้าฟังหมดไม่มีใครฟังหมดหรอกมากก็ไม่มีอะไรคอมพิวเตอร์แพงเนาะจอก็10,000เศษซื้อเครื่องเกมดีกว่า 70,000เนี่ยซื้อที่พูดเป็นตะแกะประกอบ 70,000ถ้าไม่ใช่คอมทำงานนะซื้อ P5 โอ้โห P5 เอาไปเลยรุ่น Edition Limited Edition เอาไปเลย 50,000ได้เหลือป๊าดแบบมีความสุข 50,000ครับไม่เหมือน 50,000นะรับรองว่าถ้าคุณซื้อพวก Xbox หรือว่าอะไรนะ P5 หรือว่า Xbox ตัวใหม่อะแบบงบ 50,000เนี่ยซื้อรุ่น Limited เหลือแบบโอ้ความสุขถ้าเกิดมานั่งซื้อคอมนะถ้าคุณจะมาซื้อคอมแบบอะไรนะอยู่กลางๆนะ 6,000 7,000 10,000 ต้นแบบกลางๆมันเดี๋ยวอีก3 ปีก็อยากเปลี่ยนใหม่ไม่ต้อง3 ปีหรอกแค่3 เดือนก็อยากเปลี่ยนใหม่พอมีตังค์แล้วก็อยากเปลี่ยนใหม่แรมอย่างเงี้ยพอซื้อ 3,200 ก็อยากได้ 3,600 จาก 3,600 ไปได้บัตร 4,000 ก็ไปเรื่อยความจุตอนแรกจุ64โอ้ยเหลือ64ไม่พอ64ใช้อะไรกันมากมายไม่พอต้อง128การ์ดจอเหมือนกันตอนแรกการ์ดจอโอ้ย1080 Ti แรงสุดแล้วไงมี2020อะไรนะ RTX 2080 Ti ภาพสวยกว่าซื้อมาเสร็จปุ๊บมีนี่ซุปเปอร์อะไรเนี่ย TI Super RTX Super ออกมาเห็นแล้วอยากได้ของใหม่กันแล้วเพราะฉะนั้นถ้าซื้อคอมนะแบบประมาณว่าถ้าจะซื้อดีก็ควรจะซื้อให้เหมือนกับเครื่องเพลย์มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นกะว่า5 ปีก็กะใช้5 ปีคือ5 ปีให้คอดี5 ปีไม่อย่างแรมเนี่ยยังพออัปเกรดได้ต้องมี4 ช่องอัปเกรดได้ไม่เปลืองซื้อทีละ2คู่กันได้ไม่มีปัญหาคงไม่มีใครยกเว้นว่าจะทำบอร์ดแบบไมโคร ATX ที่ว่าอะไรนะแรมมี2 ช่องคิดดีๆจะใส่ช่องเดียวก็กระไรอยู่เห็นไหมการ์ดจอก็ใส่ได้ตัวเดียวเงี้ยอัปเกรดการ์ดจอเนี่ยมันก็คือเปลี่ยนใหม่แหละยกเว้นว่าใครจะใช้ออนบอร์ดถ้าเป็น Intel ก็ HD ใช่ไหมออนบอร์ดก็เล่นเกมไม่ได้เล่นเกมได้ไม่ใช่ไม่ได้เล่นได้แต่มันก็เล่นได้บางเกมว่าไปนั่นเกมเมอร์เปลืองจะตายโดยเฉพาะเกมเมอร์เล่นเกมฟรีนะเกมฟรีบนมือถือโอ้ยแอกนาล็อกอะไรนะเนี่ยแอกนาล็อกอะไรเอ็กซ์นอลเลิฟเนี่ยบัตเจ้าเปิดชุดดีว่าเปิดชุดอุลตร้าแมนเปิดโชว์ขนาดนั้นนะกิลวอร์ยังกากหมดไปเยอะกิลวอร์ยังกากเลยแล้วไอ้คนที่กิลวอร์โหดๆเขาเติมไปเท่าไหร่มันบวกทีละ 1% บวกทีละ 3% บวกไปนิดเดียวหน่อยมันมีทุกชุดอะคิดเอาความฉีกอะปวดหัวเลยเนี่ยยิ่งเปลืองเล่นเกมฟรียิ่งเปลืองแต่ถ้าเล่นแบบอะไรที่มันเนี้ยออโต้เวิร์ซื้อมาแล้วไง1,000จบไม่มีอะไรต่อแล้วจบไม่ต้องปวดหัวเพิ่มไม่ต้องไปซื้อไมโครเซกชันไม่ต้องไปสุ่มกล่องจบเดี๋ยวนี้จบแล้วอยากเล่นใหม่ก็ได้อีกรอบบายพูดไปบ่นเจ็บคออะไรนอนนี่ครับขอบคุณที่ฟังบ่นแต่คิดว่าไม่มีใครฟัง